Uriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Nunga sahat kita tu minggu pasapulaluhon dung Trinitatis hasitulusa daun ni bata. Topik ni minggu ta sadarion nunga takas huida bohini debata. Tapuk kama parminggota mari demahita sia buku edde nomor 527 ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon, amen. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan di debata, manang harajaon, manang hagugoon, manang ahape akka nama senuaing, manang akka narosugut, dang tarbaheni manirang hita sian haholongan ni rohani debata namar hite-hite Kristus Yesus Tuhan tai
Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, say lehon jalapahot madihami roha si songoni, ramoti maak kanapo som maradupon pangasungin ni si bulis, asa maluan na sida siya pangujunan, dohot siya ber ni roha, hodo tongtong haposa dohot partano batuan nami, say ito gumahami di dalan sidalanan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Pati ni debata di minggu sadarion imasyat tulu Musa sapulusia ayat 2. Hatahon ma tusadok luhutan ni hala Israel hatahon iko badia hamu aina badia doau Jahoba debata munai ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Mari dihita.
atau poti madosatta tu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata parguguna suatu dosan sitop panasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahuula hami marhitesian pangalosen nami di patikmu marhitesian hatutubuni rohanami narwai nang sian pakateon nami na soture rodi pangulian nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo uhumamu hami alani dosa nami alai natar sosol bagi do hami nungai alani asini roham di hami ale debata nami pardenggan bahasa jala parasi roha doho alani anak haulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu roha nami be asa tarbain hami mangului hodi bagasan hati koran doho tahabadiaon gabi saat tam Tuhan uluan nasora sudah napinar bagabagam dia kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga di debata taringot tu hasisan di dosata satokid do hutadikon ho ale papungpungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang tagan diperpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokim maradopon ho ale marhite-hite dengan bahasa seliling-liling na asyakku ho ninna jahoba si padua ho hasangapon mari debata na digijang amin. Mari dehita. Epistel di hari Mingguan dienet sian Lukas 10 ayat 1 walu tajahama marsika soring dungi dihatahon matuna sida upama sada paboy kotongtong na sida martangiang nasotupa lebak alaya dong madihutai paropuan na mabalu na romanopot ibana madok
Pitoriau Maralohon Aloki. Alai hupitori nama baluon ala dineng-neng yau adik beharo ibana maon muse manggariang yau. Ia debata tung sopitoran nama akan pinilitna akan nama jo ibana aria dot borongin tung parengerengeon nama dinasida ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nok peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko mahaporsyaw tay songon nahina tidak ko nidongat sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna suhatu dosan natumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Parbadia andorang suhabubuan ido tu hatta na tumaon na birnit di pahuman ni silatus nama terpajal di bana di hau pinar silang na tuat tubano turudung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun tu siamun ni dewata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manghumi harak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di Parbadia jaladong sada huria nabadia huria to panhalak Kristen akan nabadia dohok dihasan dosa dohok dihatai namadok mulak mangulu sogot daging halak naong mate dohok dihagaluan nasura suda. Amin. Tabigima di puji-pujian sian punguan ina parari Kamis didutian non dohot punguan kor ama agape.
Tikting nama masa di Huriata di Mingguon di tanggal 10 Oktober 2025 Parjolo ruas Nataba Tajalodo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Eric Tyson Sidauruk inangi Silvia Boru Purba Rabdot Sadayana Konasida Bawa Narosian HKBP Bengkulu Resort Bengkulu Distrik 15 Sumbaksel Inganan Nasida di Permata Puri Cibubur Kloster ZC05 Jalan Kapling RT 02 RW 06 Harjamukti Cimanggis Manangwi Kualu. Keluarga Sahat Horas Tambunan inangi Jur Somba Nita Boru Lubis Nasida Manjalo Pasu-Pasu Pabagason di Huriata na di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 inganan Nasida di Jalan Cibubur 2 RT 007 RW 02 nomor 52 Cibubur Wik 10 Sada. Paduahon, Nanaing Marbagas, Tikting Paduahon, Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagason Ma, Yosua Parluhutan Parulian Pakpahan, Anak ni Amang Tua Paruduan Pakpahan Nahinan, Tubuh ni Inang Samaria
Boru Gultom, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Taruna Jaya nomor Sada, RT 05 RW 05 Wik 10, Dohot Oroana, Nadia Monica Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Boru ni Amang Martaon Panjaitan, Tubuh ni Inang Rohaida Pera Boru Nainggolan, Sian Huta Jalan Taruna Jaya nomor Sada, RT 05 RW 05 Wik 10. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Patoluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huriana di bagasan parsahiton songon naung tar surat di tik-tikta. Paupaton, Panitia Tahun Transformasi tahun 2025, Pesta Gotilon, Dohot Hari Ulang Tahun 46 tahun HKBP Cibubur. Parjolo Minggu tanggal 26 Oktober 2025, Ima Pesta Puncak Tahun Transformasi Pesta Gotilon Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur. Patupau ni Huriata do Parmingguon masuk pukul 8 WIB Holan Sahali Parmingguon. Maringanan di gelanggang olahraga Ciracas. Alanii pinangido tuhita salutna asa marsi beta-betaan mahita mandohoti pestai. Hombartu kegiatan di Pesta Puncak Tahun Transformasi Ulang Tahun ke-46 Dohot Pesta Gotilon, patupau ni panitia do pengumpulan dana lau mendukung operasional Huria, marhitis siluawik iklan Dohot olop-olop, asa tadukung marencana ni panitiai. Hari Senin tanggal 20 Oktober 2025, patupau ni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria lantai Sada masuk pukul 10 siawib laus tiktingoma nagabe undangan tusude panitia asaro mandohoti rapoti. Palimahon, Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027, laporan Parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiop B. Paonopon, sumbangan sian ruas. Tajalodo sumbangan sian ruas ni Huriata, keluarga Amang J. Ambarita, inangi borusiahaan sian wikwalu, 50 botol minyak goreng, saliter tu hapurluan komisi kasih ni Huriata. Muliate ma di pasahat Huriata tu keluarga nama nupahi, tu hatama nama masu-masu. Papituhon, ruas na modding. Nunga marujung ngolu ruas ni Huriata, ima Amang Jaitan Simamora, apung Felix Doli, umur 81 tahun, hinabaluhon ni inang bunga Boru Purba, ingana nasida di Jalan Asem, nomor 120 Sada, KPAD Cibubur Wikwalu, modding na di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025, tuudian di hari Senin tanggal 20 Oktober 2025, di TPU Pondok Rangon, laus di Patupado Parmingguon di Rumah Duka, Arta Pondok Rangon, masuk pukul sia WIB. Acara marningot ruas ni Huriana modding, jongjong mahita saluhukna. Ujung pardalanan ni ngolu ni dongata, on laus paingotok kita dosude, nang hitape di sadati kitong dosongon nasida ikon modding. Alanii toktong mahita marpakirimon na mangulu, saliling di Portibion, jalasay hobas manang sa diharipe, hita lau manadikon tanoon. Taingot mahata ni tuhata,
di pangukapon 14 ayat 10 b. Martua ma akan mate di bagasan Tuhani olat mion tutudo di dokton di masohot manasida sian parukilon nasida ay namangihut ma tu nasida naniula nasidai tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumolo modingi asa anggiat matuhata na mga puli nasida alanii martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, marede mahita. Hudul mahita. Songoni ma tikting di minggu tasadarion, aka tikting na mangihut, boy mata jahan atar surat di warta jemaat, horas madihita saluhuna. Tabegema edi puji-pujian sian kor wik 5, diudutian non kor wik 3.
Mari demahita sa buku Ede nomor 510 ayat sada dohot udutna laus tapasahat ma pilihan sada A pilihan sada B. Dohon ayat 4.
ini debata na sumuruk siasa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hata nitu hata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata. Di minggu tasadarion minggu pasapulualuhon dung Trinitatis. Imana tersurat di buku Sada Musa bidu 32 mamuka maisian ayat 22 sahatu 32. Sada Musa 32 ayat 22 sahatu 32 tapai hutihu madibagasar rohatabi dungi hehe maibana bornginain di pangarahom majolmana naduai doho naposona boru-boru naduai doho anaknya nasa pulusadai lao manaripari hatari para jabuk. Jadi ditogihom manasida patari parhod di batangaiki di patari parma nasa nadi ibanai tading mahola si Jakob jadi Roma sadahalak marsiranggu dohotibana rodi buha siangari alai dung dida dang leak tuduk sa si Jakob disoro masoitna jadi ngedul masoit ni si Jakobi dibae parsirangguton na sidai dunginin naibana ma palua mau ay nung abuha siangari alay ni na si Jakob ma dakpu palua ho da jolo di pasu-pasu hoaw dunginin na bawai mamado ibana isedogo armum si Jakob bo ninna jadi ni nabawaima dangbe si Jakob dohonong goarmu si Israel nama ay dialohodo de bata doho jolma jalamonang goho dungi manukum si Jakob jalaninna uapa boa magoarmu alai ni naibana ma boasa matung suku-suku namu goarhu dungi di pasu-pasu ibana disi jadi di bai si Jakob magoari parsiranggutani penieri ainunga takaswida apala bohini debata jalamalua todiku dungi di nasional puan nai peniel dungi di nasional puan nai penieli bicar mamataniari di ibana HP mekatek katibana di bae soitna alanido ubai so di pangakala Israel urat doldol rasira sanwain ala disoro pardomuan ni soi ni si Jakobi ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion turpuk jamitata sadarion manaringoti taringot tu parsirangguton ni si Jakob dohot suru-suruan ni debata
di topi ni batang aek jabuk. Di turpuhon marsiranggut si Jakob. Dohot suru-suruan ni debata. Adorak sotahatai taringot tu parsirangguton nasida. Jumolo majotaida. Ise dohurua si Jakob. Hamuna kadongan si Jakob ima pahoppu ni si Abraham anak paidua ni si Ishak tinodohon ni si Esau manang anak ni si Abraham si Ishak anak ni si Ishak dua parjolo si Esau padua hos si Jakob tarbarita do si Jakobon halak nagogo halak nabarani alai parakal pangototoi niada ngapala gogo habarani onai dohot akalai nanaik si taringotat tadi turpuhon alai sada siani ima najolo heado diototoi si Jakobon natoras nasisak lau mabuat sahala anak sulung manang anak si Hahan sian natorasna. Jadi akamanginang anak ni si Ishak si Esau dohot si Jakob. Si Jakob o si apudan. Alai di ototoi si Jakob natorasna asa ibana di pasu-pasu gabe anak si Hahan. Dung di boto si Esau piri-piri o si Esau. Mangamuk ibana, marsak kapibana naing mangalele magbunuh si Jakob. Di situasi nasongoni gabe disuruh omak na si Rebekka si Jakob asalawi banalitun martabuni tuhutani tulanga ima silaban. Leleng di hutani tulanga mas si Jakob sa leleng na martabuni. Di simay bana mulaulaon isima ibana mardonga saripe disima sorang akayana konna sape sapulu sada mamora ibana di jolma mamora ibana nang di harta portibio dung 20 tahun ibana di hutani tulanga tarsingo rohana tubona pasogina tu hutana doho jepek gabe mula ibana rab doho sude akka poparana dibawa dohot akartana dukira hira jonok madapot tokutana alaiko jolo sebranga sada batangae pitor say gelisa ibana madia ribana aladingot ibana nani ototo anai hahana sisau di targobar tu rohana muruk ni si Esau nanain mamunu ibanai alai di situasi nasongoni bisuk gonak si Jakobon marakal lo ibana disusun ibana strategi parjolo di pataruhon ibana menyeberang ima akka artana dohot akka yanakonna akka jolmana alai parpudi ibana tinggal lo pedinganani dohot tujuan ati dehamuruk si Esau asadok kesempatan inai budi laolari hamuna kadongan dung di patari paribana sude akka keluargana doho artana tinggal masahala ni si Jakob di bani batangaeki di situasi nasongonima adong rosahala madapot tolibana dang di pagoa di turpuk taon ise si sahalaki alai botul porseado ibana suruan ni debatado si sahalaki alani pitor di rangguton ibana suruan ni debata naro madapot tolibanai imana parjolo taringot tu si Jakob napadua hopar sirangguton nasida di turpuhon di
rangguto si Jacob suru-suruan ni debata. Ima patuduhon pos ni rohana mangido pasu-pasu siya debata. Jadi molo marsiranggupe si Jacob doho suru-suruan ni debata dang namar bada nasida. Alai parsirangguton na badia do. Ima patuduhon pos ni rohana tu debata na pasu-pasu ni debata ibana. Ido asa dirangguton ibana suru-suruan ni debata. Hamuna kadonga saha persiaon ditulpuk tau di patorang macai lelek parsirangguton nasidai saborngin sahatu buha siangari ninna ditulpuk tau takas do dida suru-suruani parsitutuon ni si Jacob mangarangguton ibana jala alanido gade ditiup suru-suruani soit ni si Jacob gabe terkilir gabe mekateka masih Jacob ala ditiup suru-suruan ni debata ibana suku-suku ni suru-suruan itu ibana ai sedo guarnu anusna si Israel loau dak si Israel bego dak si Jacob beguarnu alai si Israel lama ala dialo hodebata doho jolma ninna suru-suruan ni debata tibana hamuna kadongan monanggosi Jacob di bagasa kaporsiaon alai talibana di hagogon pardagingon hamuna kadongan dia mana naik sidohonon ni turpuhot tuhita parjolo sahani sayunang mataula akka nama si ototoan nama si ototoan ido mula ni sude biar kegelisahan ni si Jacob di ototo ibana na torasna gabe mabiar ibana mamereng hahana si Esau alani unang betaulahon na mga ototoy say torus lohita bayang-bayangan ni berasa biar molo taulahon na mga ototoy molo tukpe mardosa hita unak tapahopohom unang lari hita songo si Jacob tuhutani tulanga alay na uporlu Roma hita manol soli minta maaf tuadupan ni dewata salelek tapa sip-sip akadosa hahurangatai say na torus lo hitaon bayang-bayangan ni rasa takut alani tumagong matutuhat tahita mangido hasesani dosa ido naso ni ulahon ni si Jacob lau ibana tuhutan itulanga dak tutuhan ibana mangido hasesani dosa posro hatta manak songo dia pebalgani dosata molo rohita mangido tutuhani saina jakono ni Tuhan dohita jala paluau ni Tuhata dohita sia sudia kadosa akka hahurangata hamuna kadongan unak taula hobbe nama si ototoan unak taula hobbe akadosa di portivion ai sai torus dohita gelisa molo taulahon akka si somani napaduahon unang mabiar hita di ngoluta mabiar rosi Jacob lau menyebrang ala targorbar turohana muruk ngisi Esau nanaing mamunu ibanai ala mabiar ibana gabe songon na alak soalang ibana lau manaripari batang aik jabuki di sima ibana bergumul jaladina bergumuli ibana ro suru-suruan ni debata hamuna kadongan danga pala di pabua di turpuk tao ni sesisa halaki alai porsia do ibana takas do di boto ibana suruan ni debata do ibana alani do asa di bai si Jacob goari parsiranggutan nasidai penel bohini debata porsia do si Jacob tung debata do nadidana nani rangguton nadisi asa di pasu-pasu ibana jala di dok di turpuk taon dak paluau kuho salilik so di pasu-pasu hoau ima parsitutuonna mangarangguton arsak masalah tantangan nai tuado pani debata jala di ujungna di palua debata ibana alani dia kamasalah tantangan na tadopi di ngoluta ta parsiranggutot tu debata
debatado pangalualuata, debatado pos ni rohata. Iro na niula ni si Jacob, diranggut tonibana, suruan ni debata. Naik songoni mahita, tapar siranggut toma, aka masalah tantangan, aka dosa kahahurangata, tuarupan ni debata. Jala pos rohata, pasu-pasu ni debata rohita, jakono ni debata rohita, dan usiro ni debatai. Hamuna kadongan hari Minggu naik patu pauta, pesta puncak, pesta gotilon, ulang tahun, dohot tahun transformasi di tengah-tengah ni huriata hakadipi Cibubur. Imana tapatupa di Gor Ciracas. Alani di pangilo tuhita, ikko sadahita, lungobi mamuji pasangap potuhata. Ikko rapita, manuhu akan naik si patu pauta. Iro tadana na betul-betul hitaon sada di tengah-tengah ni huriata. Sayunang makolit tita. Halak na makolit di ngoluna tuksolak ni dia ropan itu hatta. Dohot sebaliknya jolma na makolit maul ro pasu-pasu ni debata tiban. Alanya kamanginang tung marsitu tung mahita. Sudai narik kot tengah-tengah ni huriata do. Sadahita nang mamuji pasangapon ibana. Taraho nakka keluargata akayana kota asararia hita maduhot ki pestai sahat tunasidung di hari Minggu tanggal 26 di Gor Ciracas. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami namar habangsa di Banwagijang. Mauliate Tuhan ngadipakulingi hohami marhite hatam nabadiyai. Suatu katami tu bagasa roarot pikiran nami. Asa marura marparbui hatami, asa hatami Tuhan nagabe gogunami tukot sulu-sulu nami, lau manguruti ngol-ngol nami tu akatikinan ang roh. Nak tu akatikinan ang roh pe Tuhan, tok tonggo pe sihol rohanami, tok tong matuha pakulingi ngolu nami, asa hatami nagabe hadang abatabat di ngolu nami, asa unang manibil hamis siya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banwagijang, di minggu nami sadariot Tuhan. Huwag kami tu adopamu, akka pardalanan ninggolu nami dohok keluarga nami. Asiro hap Tuhan, iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak, padawa bataba, padawa parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Kabay matuhan, akka pasu-pasu, akka silas ni roha dihan. Asa toktong las roha nami mamujihok. Nangakayanak ko, nakapahok po Tuhan. Nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bena sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluna. Pos rohanami Tuhan, tabamu akapasu-pasu akasilas ni rohai, nang di tonga-tonga ni ngulu na sida, nang di tonga-tonga ni keluarga nami di. Suak songonima Tuhan, nang di minggu nami sadarion, huwag kami tuadopamu, akka namasa di tonga-tonga ni huriam, tarlubi Tuhan, na hutangi hok kami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Gudang na naik si hamulate hono nami, gudang na naik si pangidon nami tu adopamu. Tarlubi may Tuhan, di ruas ni huriam na martabata basahat tunuain. Tarlubi ma Tuhan di keluarga Erik Tison si Dauruk, doho tinanami Silpia boru purba, rap doho sada danak bawa di nasida, narona sida pida sian HKBP Bingkulu. Suak songoni keluarga sahat horas tabunan inanami nang boru lubis na majalo pasu-pasu perbagason dia karina salpu di tonga-tonga ni huriamon asiro hap Tuhan dia kadongan nami ruas ni huriam na martabatu huriaon tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida asanggia marlas ni roha nasida di tonga-tonga ni huriam marulupuluk nang nasida mamuji pasangapoko suak songoni ma Tuhan nang anak dohok boru ni huriam namar sakap nang mamuka pardonga saripeon tua katikina nang ro ima si Joshua parluhuta parulia papahan doho oroanna nadia modika boru pajaitan asiro hak Tuhan disaka rencana ni anak dohok boru ni huriami sai pasu-pasu manasida Tuhan di hari Nabi Nuhul lasida pakai mahuriam na meti parhitamu mangapeho pasu-pasu na siya ko itu anak dohok boru ni huriam asa gadiri pena tarpasu-pasu
ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatik kinanengro nak tu akatik kinanengro tabaya kasilas ni rohai asanggia marhite siani tu halam di tada nasida sido tolong suak songoni ma Tuhan mangalopit tanga kami tu adopamu tarlubi tu hadisaka rencana ni huriam tu hari minggu nanengro naik patu pau ni huriam pesta bolo di tonga-tonga ni huriam ima di gor ciracas mangido kami Tuhan tuktuhi roha-roha pikiran sudah ruas ni huriam asara ria kami masih beta-betan madohoti pestai sahatu nasidum asanggia mahite pestai Tuhan marolopolo marlas ni roha na kami di tonga-tonga ni huriam pada waktu ulau ni siburis molo tungadong nanang manggugay ulau nami asanggia sonak sohari ribuan marlas ni roha kami toktong mamuji pasanga pokok alani Tuhan hupasahatami ma sakap rencana ni huriam marhite pesta itu tangamu homa Tuhan nama jongjong ulau ni sian na humulehan sahat tu na hupasi upulhami mardala dohot denggak ko Bartolomone roham suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu akaragami pakobasion aka pelayanan naik patupau ni huriam tarlubiri bagasan nasa mingguon ima sermon BPH pertanyaan week doho pertanyaan remaja sermon lansia doho sermon parhaladu suak songoni nama dulu akan amar sahid asiroha Tuhan diaka ulaon pakubasion ni huriam homa Tuhan nama dongani huriam patu pahos saluhu nai molo siang gugu nami sadiri molo siang malo nami sadiri daktar ulah kami Tuhan alani mangido kami asa homa Tuhan mangalian gugu di kami asamar gogo hay mangulaw-ulaw ni Bartolomone roham suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion hupasahatami hamuliate ni rohanami tuadopamu marhite subbangan siar ruas ni huriam ima sian keluarga amang je abarita inanami nang burusiahan na dipasahat nasida 40 botol minyak goreng haporluan tu komisi kasih di huriam HKBP Cibuburon asiro hak Tuhan nang di keluarga nasida lam tabaya kapasu-pasu silas ni rohai asanggia toktong marulupolo marlas ni roha nasida mamujiho pos rohanami Tuhan pasu-pasu munangi di tonga-tonga ni huriam asanggia marhitei Tuhan marsanga marmulia goarmu dilia portibion suak songoni mamusai Tuhan huwa kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton tarlubi ma Tuhan diamanami amang rumah horbo weksada na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang disi Amsal belu batobing wektolu na tongon waeng o name di rumah sakit Mitra nang disi Timoti Pardosi we onom na tongon waeng o name di rumah sakit Persahabatan nang diamanami amang Manurung we onom na tongon wengok name di rumah sakit Ciracas nang dinanami naksirai boru siregar wek 10 sada na tongon wengok name di rumah sakit Sentra Medika nang dinanami naksinaga boru naeban wek 10 sada na tongon wengok name di rumah sakit Brimob asiro hap Tuha disudea kadongan nami namar sahiti hodo Tuha pos ni rohanami hodo pangalualuan nami bolok konucati akaparsahito siya tonga-tonga ni ngulu nami bi pos dorohanami tu hadang arong nasotar patupaho naboy do patupaho mo akatada halonga silas ni roha di akadongan nami na marsahiti asanggia marhite siya ni Tuhan marulupolo marlas ni roha ng nasida mamuji pasanga poko alani tu hasurdu kotanga munabadiay macama pamatang niya kadongan nami na marsahiti asanggia marhite tangami Tuhan sahat jalatari parhamalumon nasabko itu nasida malumudu pehami tu haliano mo kahamalumudu gajang yumur asanggia to katikina nang roboy hami musay marulupolo mamuji pasanga poko suak songoni ma Tuhan nang di ruas ni huriam na tongo di bagasan arsak paruk kilon muaeng ala naung jumolo ni alamu amanah hinaholongan nasida siap tonga-tonga ni keluarga nasida ima amanami jaitas simamora sian we walu
Asiro hatu hadi sude keluarga sesolo nati narikon yamanami. Alani parsirango pardagingon itu hadak tagamo solungur rohana sida. Marsak tu matangis nasida. Alani Tuhan suruh kotangam nabadiai majama nasida. Asa unak saya tu matangis. Unang mangadungi nasida. Ala yang dia makirim nasida Tuhan. Dia kapasu-pasu silas ni rohana nak patongono mutu nasida tu akatikin anang roh. Pos rohanami Tuhan. Apulamu rohani sude keluarga. Tarlobina nami nang boru purbana makabaluhon. Asanggia tu akatikin anang roh. Lamtul hipasna nasida mamuji pasangapoko. Suak songoni matu hadi bagasat tikion. Dinana yang mula bema hami Tuhan madapoto nakabagas nami. Dongani hami ano di pardal nami. Padawa kabataba padaw parmarang. Palas rohanami Tuhan. Boy pajupang dohota kanawawlong hami di bagas nami bi. Jalo matuhan ilhelik pangiduan namion. Marhite-hite warnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede pituratus sonom. Laos tapapungu mapelean na paduahon. Love me.
Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na denga dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masya na nile homitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wak na hutus di jolom, pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibul hokarajaom, dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim, asalam tadahani godang sileleom mituhami, asalam girgirhami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say ro maharajaomo, say sau malomo ni roham di Banua Tongao songo na di Banua Gijang, leo matuhami sadariok kangulua siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, una kami togiotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amin. Shalom. Oras marita. Tuhita sa luhod na ruaswi 5 asa marpoto hitang unang jud turmulak tujulon mahita sudah ruas ni 5 asa tujok kita tujulon asa marpoto hita sa linay tuhita sa luhod na ruaswi 5 unang jud turmulak kita asa tujulok kita jol marpoto